Gràcies a totes i a tots per haver vingut al tancament del curs de la nostra associació, el grup literari de Paraules a Poemes. Gràcies a l'Ajuntament de Quart de Poblet per cedir-nos aquest espai, la Casa de Cultura, per a fer possible l'acte que avui anem a celebrar. Gràcies a la nostra regidora de Cultura, Cristina Mora, que avui ens acompanya, per totes les facilitats que sempre ens ha donat també a l'hora de resoldre qualsevol eventualitat que hem tingut. I han sigut i moltes. També pel joc on estem fent els assaigs, les reunions de tots els dimarts. També agrair la presència del regidor de Participació Ciutadana, José Acosta, i també de l'amic regidor també de Compromís, Xavi Torres. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies també als representants de les distintes associacions de Quart de Poblet. Per ahí he vist a Rodolfo d'Arts Plàstiques, algunes dones del Sànec de Casa Tirius, i de segur que n'hi haurà alguna que altra associació per ahí. L'acte d'avui ha sigut tot realitzat per consens, com totes les coses que prenem en el grup. I el dedicarem a la lectura de poemes de poetes de reconegut prestigi, com ve anunciat en els cartells que hem difós per tot el poble i per les xarxes socials. Abans que Cristina es dediqui unes paraules, jo volia fer un recordatori a un soci, a un amic, que avui hauria d'estar ací dalt recitant un poema i que per circumstàncies ha estat ingressat en l'Hospital de Manises perquè li han fet una operació en el maluc de la part dreta, en la cadera. Per a ell i per a tot el públic en general dediquem l'acte d'avui. Moltes gràcies. Cristina, quan pugues, si és tan amable. Bueno, Juanma, com és molt alt, està el micro una miqueta alt per a mi, però bueno, veig una miqueta. Me sentiu tots i totes, no? Gràcies, benvinguts i benvingudes. La veritat que és un plaer que estiga aquesta sala tan plena. No sempre ho està i és d'agrair, i això mostra també la confiança i l'alegria i l'amistat que teniu tots i totes per a aquesta associació. Gràcies en primer lloc, Juanma, i a tots els que formeu part de Paraules i Poemes per convidar-me una vegada més, a mi i als meus companys. Encara que porteu pocs anys de vida, crec que són dos, sí? Dos, Juanma, molt bé. Sou una associació de referència, crec i pense, a Quart de Poblet, en quant a promoure la literatura, a promoure la poesia i a promoure la nostra llengua. Vull agrair, de fet, la confiança de tots i totes els que formeu part d'aquesta associació, tant dels inicis com els que vos heu afegit al llarg del temps, perquè sé que el principi no va ser difícil, però teniu la sort de tindre un president i una junta directiva molt tenaç, molt insistent, que fins que no va aconseguir el que volia no va parar. Aleshores, ja simplement per això, Juanma, agrair la teua tenacitat, el teu treball i la teua il·lusió per dur a terme una associació que fomenta la literatura i la poesia a Quart de Poblet, que no n'hi havia massa i que fa molta falta. A més, prova de que estem ací moltes persones omplint aquesta sala és l'amistat i els llaços de col·laboració i d'amistat, reitere la paraula, que ha tingut aquesta associació en poc de temps amb altres associacions de Quart de Poblet. El fet que estiguen ací companyes de les Ames de Casa de Tirius, també de l'Associació d'Arts Plàstiques, és fruit d'una col·laboració i d'un treball conjunt d'activitats que s'han fet entre associacions. I la veritat que això no es faria sense la voluntat de la gent que formeu part d'aquestes associacions. Aleshores, enhorabona, perquè precisament això és el que més ens agrada a l'Ajuntament de Quart de Poblet, fer associacions, fer un poble molt actiu, molt participatiu, perquè sense vosaltres no seríem el poble que som. Continueu per aquest camí marcant la diferència, Juanma.
recolzant la lluita per la igualtat com sempre i reitere el vostre compromís sempre per la igualtat. De fet, la temàtica d'avui és eixa. També defensant els nostres valors i l'orgull de ser del Quart de Poblet. Enhorabona a tots i a totes i aprofite per a desitjar-vos també un bon estiu i que ens tornem a veure en setembre molt més morenos, més guapos i més descansats. Gràcies a tots i totes. A continuació, recitará Teresa Jiménez y Yoconda Belli un poema que tiene per título Las reglas del juego para los hombres que quieren amar a las mujeres. Buenas tardes a todos. El hombre que me ame deberá saber descorrer las cortinas de la piel, encontrar la profundidad de mis ojos y conocer la que anida en mí, la golondrina transparente de la ternura. El hombre que me ame no querrá poseerme como una mercancía, ni exhibirme como un trofeo de caza. Sabrá estar a mi lado con el mismo amor con que yo estaré al lado suyo. El amor del hombre que me ame será fuerte como los árboles de ceibo, protector y seguro como ellos, limpio como una mañana de diciembre. El hombre que me ame no dudará de mi sonrisa, ni temerá la abundancia de mi pelo. Respetará la tristeza, el silencio, y con caricias tocará mi vientre como guitarra para que brote música y alegría en el fondo de mi cuerpo. El hombre que me ame podrá encontrar en mí la hamaca para descansar, el pesado fardo de sus preocupaciones, la amiga con quien compartir sus íntimos secretos, el lago donde flotar sin miedo de que el ancla del compromiso le impida volar cuando se le ocurra ser pájaro. El hombre que me ame hará poesía con su vida, construyendo cada día con la mirada puesta en el futuro. Por sobre todas las cosas, el hombre que me ame deberá amar al pueblo, no como una abstracta palabra sacada de la manga, sino como algo real, concreto, al quien rendir homenaje con acciones y dar la vida si es necesario. El hombre que me ame conocerá mi rostro en la trinchera, rodilla en tierra amará mientras los dos disparamos juntos contra el enemigo. El amor de mi hombre no conocerá el miedo a la entrega, ni temerá descubrir ante la magia del enamoramiento en una plaza pública llena de multitudes. Podrá gritar «Te quiero» o hacer rótulos en lo alto de los edificios, proclamando su derecho a sentir el más hermoso y humano de los sentimientos. El amor de mi hombre no le huirá a las cocinas ni a los pañales del hijo. Será como un viento fresco, llevándose entre nubes de sueño y de pasado las debilidades que, por siglos, nos mantuvieron separados como seres de distinta estatura. El amor de mi hombre no querrá rotularme o etiquetarme, me dará aire
espacio, alimento para crecer y ser mejor, como una revolución que hace de cada día el comienzo de una nueva victoria. Pilar Ruiz recitará a Gustavo Adolfo Bécquer, Porque son, niña, tus ojos. Buenas tardes. Porque son, niña, tus ojos verdes como el mar, te quejas. Verdes los tienen las náyades, verdes los tuvo Minerva, y verdes son las pupilas de las aurís del profeta. El verde es gala y ornato del bosque en la primavera. Entre sus 7 colores, brillante el iris lo ostenta. Las esmeraldas son verdes, verde el color del que espera, y las ondas del océano y el laurel de los poetas. Es tu mejilla temprana, rosa de escarcha cubierta, en que el carmín de los pétalos se ve a través de las perlas. Y, sin embargo, sé que te quejas porque tus ojos crees que la afean, pues no lo creas. Que parecen sus pupilas húmedas, verdes e inquietas, tempranas hojas de almendro que al soplo del aire tiemblan. Es tu boca de rubíes, purpúrea granada abierta, que en el estío convida a apagar la sed con ella. Y, sin embargo, sé que te quejas porque tus ojos crees que la afean, pues no lo creas. Que parecen, si enojada tus pupilas centellean, las olas del mar que rompen en las cantábricas peñas. Es tu frente que corona, crespo el oro en ancha trenza, nevada cumbre en que el día su postrera luz refleja. Y, sin embargo, sé que te quejas porque tus ojos crees que la afean, pues no lo creas. Que entre las rubias pestañas, junto a las sienes semejan broches de esmeralda y oro que un blanco armiño sujetan. Porque son, niña, tus ojos, verdes como el mar, te quejas. Quizás, si negros o azules se tornasen, los sintieras. Gracias. Nicolás recita Pablo Neruda, poeta chileno, el poema Te amo. Buenas tardes. Te amo. Te amo de una manera inexplicable, de una manera inconfesable, de un modo contradictorio. Te amo, con mis estados de ánimo que son muchos y cambian de humor continuamente, por lo que ya sabes, el tiempo, la vida, la muerte. Te amo con el mundo que no entiendo, con la gente que no comprende, con la ambivalencia de mi alma, con la incoherencia de mis actos, con la fatalidad del destino, con la conspiración del deseo, con la ambigüedad de los hechos. Aun cuando te digo que no te amo, te amo. Hasta cuando te engaño, no te engaño. En el fondo, llevo a cabo un plan para amarte mejor. Te amo sin reflexionar, inconscientemente, irresponsablemente, espontáneamente, involuntariamente, por instinto, por impulso, irracionalmente. En efecto, no tengo argumentos lógicos, ni siquiera improvisados, para fundamentar este amor que siento por ti, que surgió misteriosamente de la nada, y que no ha resuelto mágicamente nada, y que milagrosamente, de poco, con poco y nada, ha mejorado lo mejor de mí. Te amo con un cuerpo que no piensa, con un corazón que no razona, con una cabeza que no coordina. Te amo incomprensiblemente, sin preguntarme por qué te amo,
sin importarme por qué te amo, sin cuestionarme por qué te amo. Te amo, sencillamente porque te amo. Yo mismo no sé por qué te amo. Gracias. Carmen Cano recitará Mario Benedetti, poeta uruguayano, el poema ¿Cómo va a ser tu día hoy? Esta mañana desperté emocionada, con todas las cosas que tengo que hacer antes que el reloj sonara. Tengo responsabilidades que cumplir hoy. Soy importante. Mi trabajo es escoger qué clase de día voy a tener. Hoy puedo quejarme porque el día está lluvioso, o puedo dar gracias porque las plantas están siendo regadas. Hoy me puedo sentir triste porque no tengo más dinero, o puedo estar contenta porque mis finanzas me empujan a planear mis compras con inteligencia. Hoy puedo quejarme de mi salud, o puedo regocijarme porque estoy viva. Hoy puedo lamentarme de todo, lo que mis padres no me dieron mientras estaba creciendo, o puedo sentirme agradecida de que me permitieran nacer. Hoy puedo llorar porque las rosas tienen espinas, o puedo celebrar que las espinas tienen rosas. Hoy puedo autocompadecerme por no tener muchos amigos, o puedo emocionarme y embarcarme en la aventura de descubrir nuevas relaciones. Hoy puedo quejarme porque tengo que ir a trabajar, o puedo gritar de alegría porque tengo un trabajo. Hoy puedo quejarme porque tengo que ir a la escuela, o puedo abrir mi mente enérgicamente y llenarla con nuevos y ricos conocimientos. Hoy puedo murmurar amargamente porque tengo que hacer las labores del hogar, o puedo sentirme honrada porque tengo un techo para mi mente y mi cuerpo. Hoy el día se presenta ante mí esperando a que yo le dé forma, y aquí estoy, soy el escultor. Lo que suceda hoy depende de mí. Yo debo escoger qué tipo de día voy a tener. Que tengas un gran día, a menos que tengas otros planes. Gracias. Maria Igo recita un altre poema, poeta uruguaià, Eduardo Galeano, amb el poema Los Nadies. Buenas tardes. Sueñan las pulgas con comprarse un perro y sueñan los nadie con salir de pobres. Que algún mágico día llueva de pronto la buena suerte, que llueva a cántaros la buena suerte. Pero la buena suerte no llueve ayer, ni hoy, ni mañana, ni nunca, ni en lloviznita cae del cielo la buena suerte, por mucho que los nadie la llamen, aunque les pique la mano izquierda o se levanten con el pie derecho o empiecen el año cambiando de escoba. Los nadie, los hijos de nadie, los dueños de nada. Los nadie, los ninguno, los ninguneados, corriendo la liebre, muriendo la vida, jodidos, rejodidos, que no son, aunque sean. Que no hablan idiomas, sino dialectos. Que no profesan religiones, sino supersticiones.
que no hacen arte, sino artesanía, que no practican cultura, sino folclore, que no son seres humanos, sino recursos humanos. Los nadie, que no tienen cara, sino brazos, que no tienen nombre, sino número, que no figuran en la historia universal, sino en la crónica roja de la prensa local. Los nadie, que valen menos que la bala que los mata. Muchas gracias. José Sorné recitará Vicente Andrés Estellés y a través del poema Els Amants. Buenas tardes. La carn vol carn, José Smarch. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Ferozment ens amaven del matí a la nit. Tot ho recorden mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte encara en plena aquí vento l'amor i rodarem per terra entre abraços i besos. No comprenem un amor com un costum amable, com un costum pacífic de complements i teles. I que es perdoni el cas senyor López Picó. Es desperta de sobte com un vell huracà i es tomba en terra els dos, en xatxunta i en s'empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat, en marxa al tocadisc, negligentment besant-te. Ara un buscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor bruc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra, de la revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses. Les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenent que són bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres en són parits ben pocs. Consuelo Alarcón recita a José Ángel Buesa el poema del Renacimiento. Buenas tardes. Pasarás por mi vida sin saber que pasaste. Pasarás en silencio por mi amor al pasar. Fingiré una sonrisa con un dulce contraste del dolor de quererte y jamás lo sabrás. Soñaré con tu nácar virginal de tu frente. Soñaré con tus ojos de esmeralda de mar. Soñaré con tus labios desesperadamente. Soñaré con tus besos y jamás lo sabrás. Quizás pases con otro que te diga al oído esas frases que nadie como yo te dirá. Y ahogando para siempre mi amor inadvertido, te amaré más que nunca y jamás lo sabrás. Yo te amaré en silencio, como algo inaccesible, como un sueño que nunca lograré realizar. Y el lejano perfume de mi amor imposible rozarán tus cabellos y jamás lo sabrás. Y si un día una lágrima denuncia mi tormento, el tormento infinito que te debo ocultar, te diré sonriente, no es nada, ha sido el viento. Me enjugaré una lágrima y jamás lo sabrás. Teresa Bebé recita Miguel Hernández, poeta de Loyola, Viento del pueblo. Vientos del pueblo me llevan, vientos del pueblo me arrastran.
me esparcen el corazón y me aventan la garganta. Los bueyes doblan la frente, impotentemente mansa. Delante de los castigos, los leones la levantan. Y al mismo tiempo castigan con su clamorosa zarpa. No soy de un pueblo de bueyes, que soy de un pueblo que embarga yacimientos de leones, desfiladeros de águilas y cordilleras de toros con el orgullo en el asta. Nunca medraron los bueyes en los páramos de España. ¿Quién habló de echar un yugo sobre el cuello de esta raza? ¿Quién ha puesto al huracán? Jamás ni yugos ni trabas, ni quien el rayo detuvo, prisionero en una jaula. Asturianos de braveza, vascos de piedra blindada, valencianos de alegría y castellanos de alma, labrados como la tierra y airosos como las alas. Andaluces de relámpagos, nacidos entre guitarras y forjados con los yunques torrenciales de las lágrimas. Extremeños de centeno, gallegos de lluvia y calma, catalanes de firmeza, aragoneses de casta, murcianos de dinamita brutalmente propagada, leoneses, navarros, dueños del hambre, el sudor y el hacha, reyes de la minería, señores de la labranza, hombres que entre las raíces, como raíces gallardas, vais de la vida a la muerte, vais de la nada a la nada. Yugos os quieren poner, gentes de la hierba mala. Yugos que habéis de dejar rotos sobre sus espaldas. Crepúsculo de los bueyes, está despuntando el alba. Los bueyes mueren vestidos de humildad y olor a cuadra. Las águilas, los leones y los toros de arrogancia. Y detrás de ellos el cielo, ni se enturbia ni se acaba. La agonía de los bueyes tiene pequeña la cara. La del animal varón, toda la creación agranda. Si me muero, que me muera con la cabeza muy alta. Muerto y 20 veces muerto, la boca contra la grama, tendré apretados los dientes y decidida la barba. Cantando espero a la muerte, que hay ruiseñores que cantan encima de los fusiles, en medio de las batallas. Manuel Bonastre recita Vicencamps, Marc Granell, un poema que el meu amic Vicencamps, que està per ahí, el recita molt. L'arbre vell, i ho fa molt bé també. Manuel Bonastre. Bona vesprada. L'arbre vell. En la ciutat hi ha una plaça, i en la plaça un arbre vell. En l'arbre hi ha la tristesa de saber que és el darrer. Abans hi havia molts d'altres, ara tan sols queda ell com un record que s'apaga entre el ferro i el ciment. Diuen que volen tallar-lo, que molesta, que el seu verd trenca l'estètica pura dels edificis que té, voltant-lo, voltors altíssims, a punt de menjar-se el cel. Que allò que ocupa podrien aparcar 20 cotxes més, que és la casa on s'arreceren centenars de bruts ocells que ningú recordaria si no fos perquè viu ell. En la ciutat, algú conta, hi havia fa molt de temps un arbre gran i molt trist que se sabia al darrer i plorava fulles grogues en la tardor. I a l'hivern
es despullava i cantava estranyes cançons al vent. Quan venia primavera, despertava les arrels, oblidava un poc la pena i obria el somriure verd que en estiu era rialla, que et feia sentir-te bé quan fugint del sol entraves en el cercle tou i fresc del seu regne que assetjaven cotxes, finques, fum, diners. Quan el tallaren, plovia. Ja no he vist ploure mai més. Puri recita a Rafael de León La profecía. Buenas tardes. La profecía. ¿A dónde vas tan deprisa sin decirme ni con Dios? Puedes mirarme de frente, estoy enterado de todo. Me lo contaron ayer las lenguas de doble filo, que te casaste hace un mes y me quedé tan tranquilo. Otro cualquiera en mi caso se hubiera echado a llorar. Yo cruzándome de brazos dije que me daba igual. Nada de pegarme un tiro ni enredarme a maldiciones, ni apedrear con suspiros los vidrios de tus balcones. Que te has casado, buena suerte. Vive 100 años contenta y a la hora de la muerte Dios no te lo tenga en cuenta. Que si al pie de los altares mi nombre se te borró, por la gloria de mi madre, que no te guardo rencor. Porque sin ser tu marido, ni tu novio, ni tu amante, yo soy quien más te ha querido. Con eso tengo bastante. ¿Qué tiene el niño, Malena? Anda como trastornado. Tiene la carilla de pena y el colosillo quebrado. Y ya no juega la tropa, ni tira piedras al río, ni se destroza la ropa subiéndose a coger mío. ¿No te parece a ti extraño? ¿No es una cosa muy rara que un chaval de 12 años lleve tan triste la cara? Mira que soy perro viejo y estás demasiado tranquila. ¿Quieres que te dé un consejo? Vigila, mujer, vigila. Y fueron 2 centinelas los ojitos de mi madre. Cuando sale de la escuela se va para los olivares. ¿Y qué busca allí? Una niña. Tendrá el mismo tiempo que él. José Miguel, no le riñas, que está empezando a querer. Mi padre encendió un pitillo, se enteró bien de tu nombre y te regaló unos zarcillos. Y a mí, un pantalón de hombre. Yo no te dije te adoro, pero colgué en tu balcón mi lazo de seda y oro de primera comunión. Y tú, fina y orgullosa, me ofreciste en recompensa 2 cintas color de rosa que engalanaban tus trenzas. ¿Voy a misa con mis primos? Bueno, te veré en la ermita. Y qué serios nos pusimos a darte el agua bendita. Mas luego en el campanario, cuando rompimos a hablar, dice mi tita Rosario que la cigüeña es sagrada, y el colorín, y la fuente, y las flores, y el rocío, y aquel torito valiente que está viviendo en el río, y el bronce de esta campana, y el romero de los montes, y aquella línea lejana que la llaman horizonte. Todo es sagrado, tierra y cielo, porque así lo quiso Dios. ¿Qué te gusta más? Tu pelo. Qué bonito me salió. Pues y tu cara, y tus brazos, y tus manos redonditas, y tus pies fingiendo el paso de las palomas subidas. Con la pureza de un copo de nieve te comparé, y te revestí de piropos de la cabeza a los pies. Y a la puerta quise un ramo
de pitiminí precioso y luego nos retratamos en la agüita de un pozo. Y hablando de esas pamplinas que se inventan las criaturas, llegamos hasta tu esquina, cogidos por la cintura. Yo te pregunté, ¿en qué piensas? Tú dijiste, en darte un beso. Y yo sentí una vergüenza que me caló hasta los huesos. De noche, muertos de luna, nos vimos por la ventana. Mi hermanillo está en la cuna. Le estoy cantando una nana. Perdón. Quítate de la esquina, chiquillo loco, que mi madre no quiere, ni yo tampoco. Y mientras que tú cantabas, yo inocente me pensé que la luna nos casaba, como marido y mujer. Pamplinas, figuraciones que se inventan los chavales. Después la vida se impone y tanto tiene, tanto vale. Por eso hoy al enterarme que lleva un mes casada, no dije que iba a matarme, sino que me daba igual. Mas como es rico tu dueño, te vendo esta profecía. Tú por la noche entre sueños soñarás que me querías y recordarás la tarde que mi boca te besó y te llamarás cobarde, como te lo llamo yo. Y pensarás, sueña que me morí siendo chico y se llevó la cigüeña mi corazón en su pico. Y pensarás, no es cierto nada, yo sé que lo estoy soñando, pero ya en la madrugada te despertarás llorando por el que no es tu marido, ni tu novio, ni tu amante, sino el que más te ha querido. Con eso tengo bastante. Ángeles del Amor recitará un poema de Miguel Hernández, la primera elegida a Federico García Lorca. Buenas tardes. Atraviesa la muerte con herrumbrosas lanzas y en traje de cañón las parameras donde cultiva el hombre raíces y esperanzas, y llueve sal y esparce calaveras. Verdura de las eras, ¿qué tiempo prevalece la alegría? El sol pudre la sangre, la cubre de asechanzas y hace brotar la sombra más sombría. El dolor y su manto vienen una vez más a nuestro encuentro y una vez más al callejón del llanto lluviosamente entro. Siempre me veo dentro de esta sombra de aciba revocada, amasada con ojos y bordones que un candil de agonía tiene puesto a la entrada y un rabioso collar de corazones. Llorar dentro de un pozo, en la misma raíz desconsolada del agua, del sollozo, del corazón quisiera, donde nadie me viera la voz ni la mirada, ni restos de mis lágrimas me viera. Entro despacio, se me cae la frente despacio, el corazón se me desgarra despacio, y despaciosa y negramente vuelvo a llorar al pie de una guitarra. Entre todos los muertos de elegía, sin olvidar el eco de ninguno, por haber resonado más en el alma mía, la mano de mi llanto escoge uno, Federico García, hasta ayer se llamó, polvo se llama. Ayer tuvo un espacio bajo el día que hoy el hoyo le da bajo la brama. Tanto fue, tanto fuiste y ya no eres. Tu agitada alegría que agitaba columnas y alfileres, de tus dientes arrancas y sacudes y ya te pones triste y solo quieres ya al paraíso de los ataúdes. Vestido de esqueleto, durmiéndote de plomo, de indiferencia armado y de respeto, te veo entre tus cejas si me asomo. Se ha llevado tu vida de palomo, que ceñía de espuma y de arrullos el cielo y las ventanas, como un raudal de pluma,
el viento que se lleva las semanas. Primo de las manzanas, no podrá con tu savia la carcoma, no podrá con tu muerte la lengua del gusano, y para dar salud fiera a su poma, elegirá tus huesos el manzano. Cegado el manantial de tu saliva, hijo de la paloma, nieto del ruiseñor y de la oliva, serás, mientras la tierra vaya y vuelva, esposo siempre de la siempre viva, estiércol padre de la madre selva. Qué sencilla es la muerte, qué sencilla pero qué injustamente arrebatada. No sabe andar despacio y acuchilla cuando menos espera su turbia cuchillada. Tú, el más firme edificio, destruido. Tú, el gavilán más alto, desplomado. Tú, el más grande rugido, callado y más callado y más callado. Caiga tu alegre sangre de granado como un derrumbamiento de martillos feroces sobre quien te detuvo mortalmente. Salivazos y hoces caigan sobre la mancha de su frente. Muere un poeta, y la creación se siente herida y moribunda en las entrañas. Un cósmico temblor de escalofríos mueve temiblemente las montañas. Un resplandor de muerte, la matriz de los ríos. Oigo pueblos de ayes y valles de lamentos, veo un bosque de ojos nunca enjutos, avenidas de lágrimas y mantos, y en torbellino de ojos y de vientos, lutos tras otros lutos y otros lutos, llantos tras otros llantos y otros llantos. No aventarán, no arrastrarán tus huesos, volcán de arrope, trueno de panales, poeta entretejido, dulce, amargo, que al calor de los besos sentiste, entre dos largas hileras de puñales, largo amor, muerte larga, fuego largo. Por hacer a tu muerte compañía, vienen poblando todos los rincones del cielo y de la tierra bandadas de armonía, relámpagos de azules vibraciones, prótalos granizados a montones, batallones de flautas, panderos y gitanos, ráfagas de abejorros y violines, tormentas de guitarras y pianos, irrupciones de trompas y clarines. Pero el silencio puede más que tanto instrumento. Silencioso, desierto, polvoriento en la muerte desierta, parece que tu lengua, que tu aliento, los ha cerrado el golpe de una puerta. Como si paseara con tu sombra, paseo con la mía por una tierra que el silencio alfombra, y el ciprés apetece más sombría. Rodea mi garganta tu agonía como un hierro de horca y pruebo una bebida funeraria. Tú sabes, Federico García Lorca, que soy de los que gozan una muerte diaria. Dami recitará un premio Nobel, José Saramago, que ¿cuántos años tengo? Que me viene muy bien a mí. Si no me subes esto... Nuestra poeta de altura. Sí, hasta ahí llegamos. Bueno, buenas tardes amigos a todos. Espero no ahogarme porque la verdad es que no estoy para muchos trotes. ¿Que cuántos años tengo? ¿Qué importa eso? Tengo la edad que quiero y siento. La edad en que puedo gritar sin miedo lo que pienso. Hacer lo que deseo sin miedo a lo desconocido. Pues tengo la experiencia y los años vividos y la fuerza y la convicción de mis deseos. ¿Qué importa cuántos años tengo? No quiero pensar en ellos. Pues unos dicen que ya soy vieja, otros que estoy en el apogeo. Pero no es la edad que tengo ni lo que la gente dice, sino lo que mi corazón siente y mi cerebro dice. Tengo los años necesarios para gritar lo que pienso, para hacer lo que quiero, para reconocer hierros viejos, rectificar camino y atesorar éxitos. Ahora no tienen por qué decir, estás muy joven, no lo lograrás, estás muy vieja, ya no podrás. Tengo la edad que las cosas se miran con más calma,
pero con el interés de seguir creciendo. Tengo los años en que los sueños se empiezan a acariciar con los dedos, las ilusiones se convierten en esperanza. Tengo los años en que el amor a veces es una loca llamarada, ansiosa de consumirse en la pasión deseada, y otras es un remanso de paz como el atardecer en la playa. ¿Que cuántos años tengo? No necesito marcarlos con un número, pues mis anhelos alcanzados, mis triunfos obtenidos, las lágrimas que por el camino derramé a ver mis ilusiones truncadas, valen mucho más que eso. ¿Qué importa si cumplo 50, 60 o más? Si lo que importa es la edad que siento. Tengo los años que necesito para vivir libre sin miedo, para seguir sin temor por el sendero, pues tengo conmigo la experiencia vivida y la fuerza de mis anhelos. ¿Que cuántos años tengo? Eso, ¿a qué le importa? Tengo los años necesarios para perder ya el miedo y hacer lo que quiero y siento. ¿Qué importa cuántos años tengo o cuánto espero? Si con los años que tengo aprendí a querer lo necesario y a coger solo lo bueno. Gracias. Teresa Verdeguer repite aquesta vegada Mario Andrade, un poeta brasiler: mi alma tiene prisa. El poema que va a recitar és el poema que he dit abans del soci nostre que ha estat ingressat en l'hospital i s'ha oferit a recitar-lo ella. Conté mis años y descubrí que tengo menos tiempo para vivir de aquí en adelante que el que viví hasta ahora. Me siento como aquel niño que ganó un paquete de dulces. Los primeros los comió con agrado, pero cuando percibió que quedaban pocos, comenzó a saborearlos profundamente. Ya no tengo tiempo para reuniones interminables, donde se discuten estatutos, normas, procedimientos y reglamentos internos, sabiendo que no se va a lograr nada. Ya no tengo tiempo para soportar a personas absurdas que, a pesar de su edad cronológica, no han crecido. Ya no tengo tiempo para lidiar con mediocridades. No quiero estar en reuniones donde desfilan egos inflados. No tolero a manipuladores y oportunistas. Me molestan los envidiosos, que tratan de desacreditar a los más capaces para apropiarse de sus lugares, talentos y logros. Las personas no discuten contenidos, apenas títulos. Mi tiempo es escaso como para discutir títulos. Quiero la esencia. Mi alma tiene prisa, sin muchos dulces en el paquete. Quiero vivir al lado de gente humana, muy humana, que sepa reír de sus errores, que no se envanezca con sus triunfos, que no se considere electa antes de hora, que no huya de sus responsabilidades, que defienda la dignidad humana y que desee tan solo andar del lado de la verdad y la honradez. Lo esencial es lo que hace que la vida valga la pena. Quiero rodearme de gente que sepa tocar el corazón de las personas, gente a quien los golpes duros de la vida le enseñó a crecer con toques suaves del alma. Sí, tengo prisa por vivir con la intensidad que solo la madurez puede dar. Pretendo no despreciar parte alguna de los dulces que me quedan. Estoy seguro que serán más exquisitos que los que hasta ahora he comido. Mi meta es llegar al final, satisfecho
y en paz con mis seres queridos y con mi conciencia. Tenemos 2 vidas y la segunda comienza cuando te das cuenta que solo tienes una. Bé, ara anem tot. Jo vaig a recitar un poema de Vicent Andrés Estellés que està en el llibre de les Meravelles. Ahí té Vicent Andrés Estellés un recull de poemes dedicats a la Guerra Civil i jo he triat per exemple i diu així: els anys de la postguerra foren uns anys amargs com no ho foren abans els 3 anys de la guerra, per a tu, per a mi, per a tants com nosaltres, per als mateixos homes que varen fer la guerra. La postguerra era sorda, era amarga i feroç, no demanava còleres, demanava cauteles i demanava pa, medicines, amor, anys de cauteles, de preocupacions i tactes, de pactes clandestins, conformitats cruels. Ens digueren un dia la guerra s'ha acabat i botaren els marges i arrencaren les canyes i ballaren alegres damunt tota la vida. Acabada la guerra, fou allò la postguerra. S'apagaren els riures estrellats en els llavis i sobre els ulls caigueren teranyines de dol. S'anunciaven els pits punyents sota les teles. Un bulto d'amor creixia tenaç a l'entrecuix. En temps de postguerra s'imposava l'amor, brutalment s'imposava sobre fam i cauteles, i fou un amor trist, l'amor brut, esgarrat. Un sentiment, no obstant, redimir la vilesa que varen perpetrar innocents i cruels, plens ja de cap a peus, d'obscenitat i fang. Res ja tenia objecte, la guerra, la postguerra. I qui sap el remat? Sols ens calia viure i després de palpar-nos feroçment, brutalment, arribaven a casa i duien les mans buides i encara ens miren les mans buides a voltes. I ara sentim l'espant que llavors no sentíem i plorem per aquella puresa que no fou, per aquella puresa que mai no hem pogut viure, que no hem pogut tastar en cap banda, mai. Gràcies. Ara ve l'últim poema, que és, diguem que la loteria és la grossa, un poema a 4 veus, per 4 dones. Recitaran un poema de Jenny Pilar Londoño, poeta ecuatoriana. El poema porta el títol de Reencarnaciones. Va guanyar el premi en Xile, el premi de Gabriela Mistral, ja fa uns anys. Teresa Jiménez, Pilar Ruiz, Ángeles de la Luz. Buenas tardes. Vengo desde el ayer, desde el pasado oscuro y olvidado, con las manos atadas por el tiempo, con la boca sellada
desde épocas remotas. Vengo cargada de dolores antiguos, recogidos por siglos, arrastrando cadenas largas, indestructibles. Vengo desde la oscuridad del pozo del olvido, con el silencio a cuestas, con el miedo ancestral que ha corroído mi alma desde el principio de los tiempos. Vengo de ser esclava por milenios, esclava de maneras diferentes, sometida al deseo de mi raptor en Persia, esclavizada en Grecia bajo el poder romano, convertida en vestal en las tierras de Egipto, ofrecida a los dioses en ritos milenarios, vendida en el desierto o canjeada como una mercancía. Vengo de ser apedreada por adúltera en las calles de Jerusalén por una turba de hipócritas, pecadores de todas las especies, que clamaban al cielo mi venganza, mi castigo. He sido mutilada en muchos pueblos para privar mi cuerpo de placeres y convertida en animal de carga, trabajadora y paridora de la especie. Me han violado sin límites, en todos los rincones del planeta, sin que cuente mi edad madura o tierna, o importe mi color y mi estatura. Debí servir ayer a los señores, prestarme a sus deseos, entregarme, donarme, destruirme, olvidarme de ser una entre miles. He sido barragana de un señor en Castilla, esposa de un marqués, concubina de un comerciante griego, prostituta en Bombay y en Filipinas, y siempre, siempre ha sido igual mi tratamiento. De unos y de otros siempre esclava, de unos y de otros dependiente, menor de edad en todos los asuntos y olvidada en la historia más reciente. No tuve la luz del alfabeto. Durante largos siglos aboné con mis lágrimas la tierra que debí cultivar desde mi infancia. He recorrido el mundo en millares de vidas que me han sido entregadas una a una. Y he conocido a todos los hombres del planeta, los grandes y pequeños, los bravos y cobardes, los viles, los honestos, los buenos, los terribles. Mas casi todos llevan la marca de los tiempos. Unos manejan vidas como amos y señores, asfixian, aprisionan y aniquilan. Otros dejan almas, comercian con ideas, asustan o seducen, manipulan y oprimen. Yo los conozco a todos, estuve cerca de unos y de otros, sirviendo cada día, recogiendo migajas, bajando la cervia a cada paso, cumpliendo con mi karma. He recorrido todos los caminos, he arañado paredes y ensayado silencios, tratando de cumplir con el mandato de ser lo que ellos quieren, mas no lo he conseguido. Jamás se permitió que yo escogiera el rumbo de mi vida. He caminado siempre en una disyuntiva, ser santa o prostituta. He conocido el odio de los inquisidores que a nombre de la Santa Madre Iglesia condenan mi cuerpo a su servicio y a las infames llamas de la hoguera. Me han llamado de múltiples maneras: bruja, loca, adivina, pervertida, aliada de Satán, esclava de la carne, seductora, ninfómana, culpable de los males de la tierra. Pero seguí viviendo, arando, cosechando, cosiendo, construyendo, cocinando, tejiendo, curando, protegiendo, pariendo, criando, amamantando, cuidando y sobre todo amando. He poblado la tierra de amos y esclavos, de ricos y mendigos, de genios y de idiotas. Pero todos tuvieron el calor de mi vientre, mi sangre y su alimento, y se llevaron un poco de mi vida. Logré sobrevivir a la conquista brutal y despiadada de Castilla, en las tierras de América,
pero perdí mis dioses y mi tierra, y mi vientre parió gente mestiza, después que el amo me tomó por la fuerza. Y en este continente mancillado proseguí mi existencia cargada de dolores cotidianos. Negra y esclava, en medio de la hacienda me vi obligada a recibir al amo cuantas veces quisiera, sin poder expresar ninguna queja. Después fui costurera, sí, campesina, sirvienta, labradora, madre de muchos hijos miserables, vendedora ambulante, curandera, cuidadora de niños o de ancianos, artesana de manos prodigiosas, tejedora, bordadora, obrera, maestra, secretaria, enfermera, siempre sirviendo a todos, convertida en abeja o sementera, cumpliendo las tareas más ingratas, moldeada como cántaro por las manos ajenas. Y un día me dolí de mis angustias, un día me cansé de mis trajines, abandoné el desierto y el océano, bajé de la montaña, atravesé las selvas y confines y convertí mi voz dulce y tranquila en bocina de viento, en grito universal enloquecido. Y convoqué a la viuda, a la casada, a la mujer del pueblo, a la soltera, a la madre angustiada, a la fea, a la recién parida, a la violada, a la triste, a la callada, a la hermosa, a la pobre, a la afligida, a la ignorante, a la fiel, a la engañada, a la prostituida. Vinieron miles de mujeres juntas a escuchar mis arengas. Se habló de los dolores milenarios, de las largas cadenas que los siglos nos cargaron a cuestas. Y formamos con todas nuestras quejas un caudaloso río que empezó a recorrer el universo ahogando la injusticia y el olvido. El mundo se quedó paralizado. Los hombres y mujeres no caminaron. Se pararon las máquinas, los tornos, los grandes edificios y las fábricas, ministerios y hoteles, talleres y oficinas, hospitales y tiendas, hogares y cocinas. Las mujeres, por fin, lo descubrimos. Somos tan poderosas como ellos y somos muchas más sobre la tierra. Más que el silencio y más que el sufrimiento, más que la infamia y más que la miseria. Que este canto resuene en las lejanas tierras de Indochina, en las arenas cálidas del África, en Alaska y en América Latina, llamando a la igualdad entre los géneros a construir un mundo solidario, distinto, horizontal, sin poderíos, a conjugar ternura, paz y vida, a beber de la ciencia sin distingos, a derrotar el odio y los perjuicios, el poder de unos pocos, las mezquinas fronteras, a amasar con las manos de ambos sexos el pan de la existencia. Gracias.